Hello, sopite ho. Tuni khon jong thusim thah na ngai kit tau hite. Leiset chunga mihem ho hi i vet vet le, avang nei jep mi aumin, avang neilou jep mi jong aum kit in. Ipi lam lam ahin, World Cup ho jeng jong phatah a i vet le, athem pen pen ho khun phat jousen goal jona le pachanna amu jeng deh pouvin, ginchat louvin sapi akul e kiti bangin avang nei pen pen khat in goal jona le pachanna ahin kimu jiuve. Chule themjilna lampang hen lang sepai kivetna ho jenga jong ginchat um tahtah mi ho jong alolhing jing deh pouvin, ginchat lou lou pou baithet in ahung lolhing thei kit jiuve. Chubang chun kilungsetna lam hen lang jinei thudol hijongle avang nei jep loi le avang neilou jep loi mi aum kit ji e. Ham le vang kiti hi mihem hinkhoa lolhinna lampi lentah ahin, suma choh thei jong ahipon, koi jousen jong ham le vang amo nei jeng jipoi. Athusim toh hung kisamkai them dia i gasei u hichan chu hung hitan tin, tun athusim ana ngai taute. Lunglut tah a bula kona chaina chan gei ngai din amasapen in i ga kitem uve. Haopu le Joujam kingaithu, haopu nu le pan ahetdoh lhon phat in alung himo lheh jeng lhon tai. Hijeh chun nilhah khat apan haopu chu akoudoh in ajah a, Haopu, Joujam toh ana kingaithu kana jan phamo kasa lheh jenge. Eiho migenthei, lou bol mite ihiuvin, aching le athem ho kideina ma jongle amahon imacha ding le eiti kit pouvin tin, eiho banga natong mi migun chu mihat nakihol ding kadeisah peh lheh e. Ajeh chu nang jong insunga mi naopa nahin, nikho khat le intum song ding nahi jeh in, natoh toh, natoh khompi thei mi toh kicheng le chun kanom e. Joujam khu amel jong ahoi lheh nan, hinlah atha ase valin khonung teng nang nagenthei val ding ahibouve. Hijeh chun phaten kingaiton lang, numei dang kihol ngap tan tin achapa haopu komin alunggel asei tai. Chuin haopun jong kiphalam tah in apa chu adonbut in, Hepa, tehse numei chu alhahna pohpoh ahibouve tin ana sei jiuve. Tun ima bol nom hih jongle aphat poh a ahin bol jeng ding ahibouve tin alungset nu chu a-it lheh in akhen ngam poi. Chuin apan jong adonbut kit in, Haopu, akikhel ding mi aumin, ahina khel lou ding mi jong aum kit e. Joujam vang khun eiti in jong louna toh nom himhim ponte, numei thase tah ahibouve. Koi tah hung kicheng kha dem tia kana lungkhampi jing numei khat ahin. Eiho insunga ahung vahlut ding vang kanom hih beh e. Pha le se le nasanga kum tah jo, vo eh chun kha masa kahin, nang sanga thil hung um ding dan kahet them jo ahi. Kasei hi ngai le chun nang dia hamphatna hung hi ding, kasei na ngailou le vang nang dia hamsetna hung hi ding ahi. Khonung teng nahung kisih ding, chuni teng aphat le anikho ana kipel ding ahitai. Kasei ngailouva hiche nu khu nahin kipui poupou le hiche lai insunga hi nahin kipuilut theilou hel ding ahi, atin. Joujam toh kikhenna din thu dang dang jong aseiyin, achapa haopu chu ngailutna nei pumin aphohsal in atilkhouve. Apa potdoh phat in haopun jong anu komin, He nu, lungset tah in kanao Joujam toh vang neikhen hih beh uvo. Ama louvin hing jou ponge, ama toh neikhen poupou leu kei vang kahinkho a jinei louva kaum paipai ding ahitai, atin. Anu komin akiphin tan ahi. Chuin anun jong adonbut in ajah a, Boi, napan nangailut jeh a naphatna ding lampi nakomopi ahije. Nu le pa thusei ngai kiti hi chate a dia apoimo pen tah ahije. Nu le pa sei ngailou mi chun ham le vang jong anei jipon, gentheina le kisihnan amathah ji e. Joujam chu ahoimon achingpoi kiti ahipoi. Mi naopa nahi jeh a natoh khompi thei numei dang kiholin kiti joh ahibouve. A insunga akhut jang bon keo nomlou chun, iti mong mong natoh toh, natoh hu nom ding ham, atin apan ahilna thu chu ahil themin aman jong Joujam toh kikhenna akichen ding chu ajada lheh jenge. Chun Haopun jong anu koma asei kit in, He nu, ipi sei jongleu chun kei vang Joujam toh kikhen jou taponge, lungset in nei hethem un lang, na mou diuvin kisan mai jeng tauvin, nei sanpeh nom lou leu, khonung teng chun le jo tia jong na kom lhon kahin bel lou ding ahitai, atin, alungset nu toh kikhen sanga achun le jo toh kikhen ding chu agel thei jon ahi. Anu le apan thu ijat aseipeh lhon a, ahilhil lhon vangin Haopun ahethem thei himhim pon, alungset Joujam toh kikhen ding chu thi gin in aging jenge. Jan khat Haopu jong alungset Joujam komin agachen, alungvetnan, Nao, kei le migenthei tah kahin, tong louvin la kihing jou pontin, khonung teng louna ho nei toh hu nom ji ding hinam? Mi naopa in tum sung ding kahin, nei toh hu nom lou le iboi ding ahije, tin alunggel aseitan ahile, Joujam in jong, Kamdam onem hiuvin he o, hidia nakisun lel ham, ikilungsetna ikingailut pou le toh le tham ho chu imacha ahipoi. Toh louva akhoh le itoh ding ahi mai jenge, atin, alungset Haopu chu alhamon tan ahi. Hitichun thu dangdang jong asei lhonin, lungset thimthu khao bangin alelkhom lhon e. Phat chomkhat jouvin Haopun jong alungset nu komin, Nao, hiti hin um um lehen, chun le jote jeh le thu lamleng ho jeh a khenna kol ni jong hung soh kha thei ahin, hinkhoa dia nei lungset tahtah ahile, tujan phat a hi ilungtup imursu ngap ding hitam, atin ahile, Joujam in sei ding ahevah pon, phat chomkhat setpi akingaito jouvin, O Haopu, tutah ikichen a ipi ineh a, ipi ti kihinso ding ham? Phat chomkhat beh kigo tadi hitin, chuteng nomin lungtup jong murso na hite, atin, tutah a kichen ding agel theilou lai dan thu chu ahin sei e. Chuin Haopun jong adonbut kit in ajah a, Ganhing ju le va ho bon gilkel a thilouva, mihing khat eini idia imoh thi jeng ding ham? Kiholpeh hitin, hijeng chule em, idam pou le ipi nalungneo ham, atin, angaiji dan ho le achun le jon phat tina aphoh jing lhon thu dan ho chu aseipeh in, kijampi din achuti tep jeng tan ahi. Joujam jong akigelgel in ahile, Haopu banga ahin lungset ding le alungmonna ding dang aumlou jeh chun amoh nop tai. Hitichun amani jong chun le jo phatsahna le hetpehna umlouvin, kilungset val jeh le kikhen kha ding noplou jeh in, jankhang janvai in akijam lhon tan ahi. Akoma apan, Joujam nahin kipui poupou le insunga jong nahin kipui lut theilou hel ding ahi, tia ana seisah ahi jeh chun, aman jong lungdon manin phailei buh langa achepi tai. Joujam chu a itia jong lou kon khalou, gamgih khalou lai ahi jeh chun akicha lheh in, Haopu chu akituhchah kheh jenge. Haopun jong alhamon in, Nao, kicha hih in, imacha kichat ding aumpoi. Hiche buh a hi kachanga jong kana gih jingsa ahinai. Ijemtia kachun le jon eihung holdoh uva, eihung nungpui lou leu, kagolpate kholama jing teng che hitin, hilanga chu ihung chen den ding ahitai. Amaho kho chu sum holna jong anomin, sum kilona ding mun jong atame, atin, alungset nu chu seipeh thei thei aseipeh in ahi. Seingai louvin Haopun Joujam akipui tai ti thu chu anu le apan jong ajahdoh lhon phat in, alunghimo lheh jeng lhonin, akap nom jeng lhon e. Achapan puiya ana pui ahitah jeh chun, mi chanu khat deilou bolin abol jeng nom deh lhon pon, chule Haopun seingai hih jongle, cha le nao hina jalin apampai thei deh lhon pon, hijeh chun apui din amani jong ache lhon tai. Anu le apa aga mu a chun, Haopu jong akiphalam thouvin, hinla anu le apan thuse kamcheng khat jong asei lhon poi. Chuin amaho jong ahung kihouto un, in lama din ahung kile kit tauve. Chubanga ana deimo lhon vangin achapan ahin kipui teitei phat in, Joujam chu khotona neitah in ahoupi ji lhonin, adeitah bangin aum lhon tan ahi. Joujam jong mou thahna lai ahi jeh chun akiphalamin, bol thei thei jo chanin abolin pan ala e. Insunga chu haopu upa teni le achate jong dimset u ahitah jeh un, a insung neo u toh ahile aning noh lheh jeng tauve. Hijeh chun nikhat apan haopu komin, Haopu, i umkhom u jong anop lheh nan, hinla i umnau in neo toh nangni jong in tumsung thotho ding nahi lhonin, tuna navah lhon pet in achomin um lhon tale chun, phante, ning noh chetna i um sangun, nangni din jong navah jon te, atin, aum lhonna ding in chu hiche nia kipat chun angaitopi pan tan ahi. Akithukhom un, thing le gu holna thei thei jin ahol un, thinglhang in neocha khat haopu teni umna din asa pan tauve. Kilungtoh tah in ahin sa jing un ahile, lhakhat jouvin amahon jong ahin sa chai pai tauve. Hichun anu le apan jong insunga kong le bel, thil le lo hop thei chan chu ahop lhonin, in tumin aumsah lhon tai. Mi genthei te ahi jeh un, thil jong tampi ape thei pouvin, kong le bel akhoh val ho le insunga manchah dinga apoimo val ho bou anei lhonin ahi. Aga kichen til lhon a chun, thil ijakai chu akitup sel abangin nom asa tho lhon e. Hinlah phat le nikho hung chal jing bangin, Joujam chu amasapen a din achung ahung gih tan ahi. Aloinun nao ahin vop phat in, haopu chu akipah lheh in, acha masapen melmu ding kal chu lunggu in angah lel lheh jeng e. Koima hetpeh louvin akihambol lheh in, toh thei thei atongin, sum le pai, neh le chah, ulsa lung pumin niseh le ahol jing tan ahi. Nao ahin vop a konin, Joujam chu achat nom tapon, anungah laiya khangphei chunga ana kijam ni lhum lhum ji lai bangin hinkho ahin mang kit tai. Gilkel tah le thachol puma in ahung lhun teng, aloinun abang le bu ho jong ana hon min ji hih laijin ahile, haopu chu agilkel lheh jeng jin, angah lel lheh jeng ji e. Hinlah aloinu chu alungset val jeh le achung gih jeh a chat nom lou hinte tin, agel them kit in, ato jong ngam man louvin an hon, twikhai ti ho chu abol pai jeng ji e. Aloi mi khat khat in aja in, hiti behseh chun um hih in, in jou teng naloinu khu thase cheh cheh in tin, nahin nuise nalai ding ahi ji. Numei chu lungsetna hetthem ding ahi nai. Hijongle thil jouse aphabep um ahin, akalval a ibol teng aphatna asoh dih ji poi tin aseipeh jiuvin, a-oimo jiuve. Kon ipi aseipeh vangin, haopu chu abep bep in aumin, aloinu chu aphohsal ngam ji pon ahi. Phat jong achal chal in, haopu le Joujam in jong chanu melhoi tah khat ahin nei lhon tai. Cha le nao ahin nei lhon chu amani dinga kipana le lungmonna khat ahi vangin, alangkhat a insunga sum le pai, neh le chah, hahol cheh cheh ahung ngai tan ahi. Ajeh chu abang le sabon, powder, lou le ai ho jong choh jing ahung ngai tan ahile, nopsahna sangin hahsatna lam ahin mano cheh cheh lhon tan ahi. Aloinu chun nao ahin nei le, hung kikhel in tin, hung pontho jep inte tin, haopu chu lunggu in ana kinem lheh jeng e. Hinla nao ahin nei a konin, akhoh cheh cheh in, achanu bouseh aboipin, insunga toh le tham himhim jong aboipi tapon ahile, haopu kinepna chu mohseh asoh tai. Khatvei vei le thachol val jin, ama jong amoh lunghang nom jeng jin, aloinu chu aphoh jin ahile, olmo lou tah in ahin donbut kit ji nalai set e. Chuteng ama jong pasal hinan lungpi akengin akitim hamham ji e. Kum phabep jouvin amanin jong chapa khat ahin nei kit lhon tan ahile, insunga mopohna le pohgih chu ahung sang cheh cheh tan ahi. Hijeh chun haopun jong lou lentah abolin, phat sot tahtah lou lamin agagih doh ji e. Alou gihna muna konin aji le achate ni chu angai lheh jeng jin, tuhin ipi abol uvin, iti akimanchah nadiuvem atin, phat jousen aji le achate bou agel gel jeng ji e. Ngai lheh jongle ama beh in nasatah a pan ahalah lou le kihinso jou lou ding ahi jeh un, achangseh in lou agih in toh thei thei atong ji e. Achate ni lah a Aneojopa dihdih chu angai lheh jeng ji e, ajeh chu achapan jong apa chu angai a, angai jeng ji ahi. Alou gehna muna konin, ipi hi bol ingting, iti lampangin kihei leng, ka incheng thei din, kaji le kachate jong mi bangin nomtah in kaumsah thei dem tin, akigel gel jeng ji e. Abang le genthei val jeh le, insung mite ding gelkhoh val jeh in, sana ham, songvah ham kei kimu le o ti pu agelin, abang le thil phalou ho bol a, inchen ding ho kisan jong agel leu ji e. Mipa khat hinan, alunggel angaito jouse chu, ji le chate phatna ding le damna ding jeng bou agelin, thapi kengin toh le tham thet neilouvin, ulsa long pumin louna nitinin atong jing e. Inlam achedoh kom le, achate ni adin poh thei thei apohpeh jin, achate nin la, agenthei lam u hephalouvin, He pa, neh thei neichohpeh o, kichepna ding bol neichohpeh o, kaloi hon jong akichoh uvin anei tauve tin, kineppi tah le kisonpi tah in akoma akiphin kit ji lhon e. Achangseh a sum le pai hol ahi jeh chun, achate ni dei le ngai ho jong achohpeh jou ji pon ahile, mipa khat hinan, lhinglel akisa lheh in, themmo akichan lheh jeng ji e. Hijeh chun nikhat jong mo um thim man louvin, abang le meihol lhut in, abang le khosunga mi natoh thei thei ho atongin, achate chu kipasah tei ding lung agel jing e. Alangkhat a loinun la, ajipa gentheina chu ahetthempeh kit pon, phatseh in phone choh ding thu bou asei jing kit e. Mipa khat hinan, ajinu jong akipasah nomin chule achate ni jong alunglhaisah nom lheh e. Hinla mi banga sum le pai muna ding neilou ahi jeh chun, alunga agel vangin aboldoh jou himhim poi. Hijeh chun sun le jan in jong nopsahna anei thei pon, sun teng ulsa longin louna atongin, jan teng akigel gel nan, nomin jan sotsa mang jong ajal thei ji pon ahi. Phat khat, phat khat le achate nin, He pa, kasei chu itih le neichohpeh got ham, neichohpeh loi loi jo, kaloi hon jong akichoh gam tauve, idia neichohpeh nom lou ham tin asei ji lhon e. Chuteng haopun jong adonbut vah ding dan ahethei ji pon, Boi, kachohpeh nom mama jeng lhon e, naloi le napai ho nei dingin kahin deisah lheh jeng lhon e. Hinla napa kei hi mi genthei kahi jeh in, nathil dei ho jong kaneisah jou ji poi. Mi bangin haoving ting, sum le pai nei leng, nasei masang lhon a jong kachohpeh lhon ding ahitai. Boi, nangni beh in lekha ha simin sim lhon in lang, kei bangin hinkho hin mang lhon hih beh in, ulsa longa louna nahin toh lhon ding vang kagel thei himhim poi. Kaloi le kapai, phatecha lekha nasim hon tun toumun un, sum le pai asang gam tauvin, kei vang thachol a geplih pai ding kahitai. Nangni khankho ding gelgel nan kalunggel jong acholdo man ji poi, tin thohethei behseh ahi lhon lou lai vangin, alunggel le adinmun chu ahetthem lhon nadin aseipeh in, jochan in achate ni chu atilkhou jing e. Alangkhat a aloinun la, phatseh le phone chu itih le nachoh ding hitam, louva nagihdoh teng bol ding um ji pon, choloi loi jin tin asei sei jingin ahi. Chuteng haopun jong kamdam onem in, nang beh in jong neihethem in lang, i inchen u hahsat dan hi ve tang u, tua sum muna ding la umlouva, hoiya sum le pai kala a, tutah a phone kachoh jeng thei ding ham, maimum banga pahoma kona sum ladoh thei neisah ham, maimum in adei phat phat in atoh a konin ajah ladoh thei jin, anopna mun mun in bu akisah thei jeh le, einin hoiya sum ila a, asang sang man chu imoh choh jeng thei ding ham, insunga avat apai akhoh val ho bon kicholel dih dih a, ipi phone nasei sei ham, louma ahoiya si le malcha ho aphat khah le, hiche ho alhun lang teng ol in ngaitona hiti, tin aloinu chu kamdam hiuvin adonbut ji e. Kum le lha jong akihei hei jin, lou masoh ho lhun phat jong ahung hitai. Aloinun akithopi theilou ding jeh in Haopu jong matah in lou geh din, lou langa din ache kit tai. Alhuna konin kihom tho tah in toh thei thei atongin malcha lodoh ho jong chu lou lama alhut den in agop teng in lama pohdoh bep din akoi khomin ahi. Hitichun si jong kan thei ung kit tan aman jong nang alemin achangseh in si chu akan pan kit tai. Ajoh teng asum mu ding dan ho chu aga hisap in ahile, aji le achate dinga achohpeh nom atam val jeh in asum mu ding chun adai jou ji poi. Hava inchen ding anom lheh in, hinlah ahatna le achihnan atoh lou jeh in agel bangin thil chu ahithei ji poi. Abang le mi ni le thum kisoh thei hen lang, hijong chu kibol hen lang, chejong khu kibol le atin, akihom tho lheh jeng ji e. Aji neiya konin nopsahna atoh pon, a inkho chu aji le achate din gentheina jengin amang e. Genthei kisah a, akilhaset kom le pa henga mitlhi long pumin ataovin ahile, alunggel a kinepna khat ahung um jin, tun genthei jongleng kachate ni ahung khanlet teng, sap le lenga hung pang lhon intin, chuteng kagentheina jong kilen tin nom kisa tante, tin ama le ama akilhamon kit ji e. Jan teng ipi bol leng kaji le kachate lunglhaina kahithei dem, tin akigelgel jeng ji e. Sun teng toh thei thei kihom tho tah in atong jingin ahile, a inkho le alunggel chu phat chomcha a imut sungin bou acholdo ji e. Khatvei ja dia akinepna lou masoh ho jong alokhom soh phat in aman jong ulsa long pumin in langa din a in thah pan tan ahi. Bazar nikhon alou masoh joh thei chan chu agajoh in, achate ni a din sil le chen Christmas teng mi lah a athah kivon lhon din achohpeh in, chule phat sot a kona themkhat khat a sum le pai ana kholkhom ho chutoh abethan aloinu din phone khat jong achohpeh e. Ama ding imacha kichoh theilou vangin aji le achate achohpeh dia ana gel jing khat achohpeh thei tah jeh chun akipah lheh jeng e. Alunggel in, kathil choh ho hi in gakilhut le kachate ni jong kipah intin, kaloinu jong kachungin lunglhai lheh tante, tin akinem lheh jeng e. Mipa khat hinan aji le achate kipana ding bou chu athupi penin agel jing e. Abazar kaina muna konin Haopu jong in agalhung tan ahile, aji le achate ni chu ana kipah lheh jeng un, ipi ipi nahin choh hinam, tin abag chu asopai jeng uve. Chun Haopun jong aloinu komin, ve o, nasei sei chu nana in kahin chohpeh thei bep e, tin aphone choh chu apen ahile, aloinun, kati, hiche ho pentah hi nahin chon, a camera hoi jep ho ihin choh hih ding ham, tin alungkim lou dan thu chu ahin sei e. Chun Haopun jong adonbut in, hijong chu hamham a hung kichohdoh thei bep ahibouve. Nang kisan jong kiphinphin jeng tahih in, ajo a kajo lou jeng ahitai. Pathen in pha asah a, idam leu ol in ahoi le apha, athah in ngaito kit nau ti, hichu kichoi maimai tan, atipeh phat in Joujam in jong ahethem thouvin, imacha asei be tapoi. Alungdei tah ho nei jou hih jongle phat sot a kona ana tup jing mobile phone anei tah jeh chun atha anom lheh in, hiche nilhah chun akifelsah lheh in ahi. Alangkhat a chate ni chu la kipa thanop nan adim lhon in, Christmas teng akivon lhon dia apan von thah ahin chohpeh von ho chu akivon lhon in, insung le leitol a alhai lele jeng lhon e. Aji le achate kipana chu avet le Haopu jong akipah lheh in, ahetlou kah in kipana mitlhi amaijin ahung longlha jeng e. Ana tong pen pa apauvin imacha akichoh jou lou chu aji le achaten ageldoh peh himhim pouvin, alangkhat a Haopun vang khoh asapon, aji le achate chu akipah pou le alhingset asa jeng e. Insunga phone khat bou anei u chu la ngai nom loi aum jiuvin, video ve nom loi, chule mi toh kihou nom loi aum jing tauvin ahile, khat keuseh a chun lhingjou asa kit tapouve. Hijeh chun hahsa lheh jongleu, mun chom chom a um teng kihoumat jina din, phone khat ngaito be ding tin amani jicha jong akihou lha lhon tai. Insunga kimanchahna ding le phone khat choh be kitna din abang le mi thing a-at in abang le mi thing at so chu alhoh kit jin, hiti chun nitin in genthei tah in sum le pai ahin hol jing tan ahile, phone man lhom ho ga chohdohna kham chu lha thum lha ni jouvin ahin kikholdoh tan ahi. Hichun aman jong ama choi din phone khat akichoh in ahile, aloinun, nang lou gih jin ahin, aluipa joh hi nangin kichoi le chun phante, athahpa hi lou gihpi din apamai e tin phone chu akichoi lhetpi kit tai. Lui henlang thah jongle mi toh kihouna thei ahipou le kho asapon, lunglhaisel in phone luipa chu akichoi tai. Aloinu kipah ding gelkhohna jal a neilou sasa, aphone chohpeh jong chu phat ahung che chen ahile, ama din lunggimna le lhuhsatna bep ahung soh kit tai. Joujam in phone ahin choi a konin nungah lai bangin hinkho ahin mangin akihoisah lheh jeng tan ahi. Phat seh le phone mai aven, koi toh kitext ji hitam, aboi boi jeng tai. Mi toh akihou lou kah le selfie kikap in, kihoisah tah in avon hoi penpen ho chu akivon in, phat vet le phone camera mai a ading jingin, abang le ading jangin, hiti chun phat atamjon aboi boi jeng tan ahi. Pasal khat chu achatvai teng, achatvai khompi ding numei jong ana um teijin, chubang chun numei jong achatvai teng, achatvai khompi ding pasal khat beh ana um tei kit jin ahi. Jinei chanei ahi hena sasan, Joujam chu kap pon, phat jousen ahoupin, hoi asah dan le avetnom thudan ho chu aseipeh in, akipapana din thu dangdang jong aseiyin, totna ho jong abolin, hiti chun phat tinin alung ahol jing tan ahi. Apatna lang chun Joujam in jong anop nop nan totna bangin akidaipi jin ahile, ahung kihou lhonin ahile, kingapsungna le kingaina khat akikah lhona chun ahung umdoh kha tai. Ajipan ma phat atamjoh a lou lama agihsan ji ahi jeh chun aphoh ding le agin ding jong mi aumpon, jalen tah in hinkho amang jinge. Alangkhat a ajipa ma chu anatoh tohna a, alim le amel jong kikhel leu jeng ahitah jeh chun, Kappu toh alim amel aga vet kah teng, Kappu langin jo alunggel aum kha jitan ahi. Alangkhat a Haopun aloinu kisahna chu ahepha himhim pon, khatvei vei le phat jouse a, eidia phone bou naboipipi jeng ham tin aphoh ji e. Chule ahoupi nom a, akoldoh theilou teng jongle alunghimo thim jin, phat seh a koi toh jong kihou jing ahidem atin, aloinu chungin alunghang ji thouvin, hinlah cha le nao nei nunga hitia kilungsetpi ngaidang ana nei jeng ding lam chu agel phapon, alungin jong atahsan thei himhim poi. Alangkhat a Joujam le Kappu gu a kingaina jong chu ahung sang cheh cheh in, Haopu umlou kah teng Kappu chu khatvei vei le Joujam komin ahung leng ji e. Hichu khosung mi phabep in ana muvin, Joujam kikhosatna chu alungdonpi lheh uve. Hijeh chun Haopu komin athilmu dan ho le thil umdan ho chu aseipeh un, najinu khu phaten kivettup in, injo le nachate toh nang dalha in umkha nate tin aseipeh jiuve. Hitia khosung mi phabep in aseipeh uva konin Haopun jong ginmona khat ahin neitan, phat seh a aphone mai avet jing toh, i-call jongle busy kiti jing jeng. Miho thusei vang hi mo thoham keu hilou hel ding ahi atin, alungthimin ajat jat agelin, ajinu chu ahin tahsan lel pan tan ahi. Hijeh chun aman jong kholchet mong mong ding atin, jan khat chu aloinu imut ding angah lhitai. Hiche jan a jong chun aloinun phat sotpi aphone chu aven, koi toh kitext hitam, ameh ani non jenge, a-imu lou bangin kium le, injo le eihedoh intin, eigingmo khante atin, Haopu chu aki-imut lhemsah in, aloinu imut ding chu guhthim in angah tai. Guh a kilungsetpi anei a konin, Joujam hinkho mandan jong akikhel lheh in, achate ni bou chu mi bol in abol in, aloipa chu asohpa dan a angaito bangin akilang tai. Jankho ahung sot phat in, aloinu Joujam jong a imu tai. Chuin Haopun jong a phone chu thim vet ding ati jeh in, ahol lhi tan ahile, alukhap noiyin ana kikoi e. Hichun aman jong kangkang in aladoh in ave tan ahile, WhatsApp a akihou lhonna ho le gamtin thu asei lhonna ho chu amudoh in, chule a call list a jong Kappu toh phat sot tahtah akihou lhonna ho chu amudoh tan ahi. Chubanga alungset asen ji khat in, hitia guhthima abol jeng chu agel le athang atom lheh in, alainatna jong asang lheh jeng e. Alunghanna asan val jeh chun akha apet leu jeng in, nomtah a aloinu imut pet tah a chu lupna chunga kona lholhah tho jeng ding anom e. Hinla mi imut nop laitah a suhboi ding chu anom kit pon, chule jan sot nunga sat lui lui ding chu mi ngai din jong hoithei asa pon. Hijeh chun khapet pumin akitim nahna in ahi. Chubanga aloinu lungsetna hitia ana kisahchat vai jeng chu agel le alaina val in amitlhi ahung lungdoh jeng e. Imut ding tia akilhimlhim vangin alunghanna le alainatna chun asuboi in a imutsah thei himhim poi. Ipi kibol henlang, ipi ti hinkho kimang le aphadem ti jong ageldoh thei tapon. Abang le ajinu chu kithisan jeng le o tin akigelse lheh jeng e. Hitia akigel ji teng chule kho hephalou achate ni chu akhoto kit jin, tutah a dalhah ding chu anom kit ji poi. Hitichun alunga gellou ding tin cheng agelin, jankho chu samang jalna a mang thei talouvin kigelna le kingaisetnan amang khovah tai. Jingkho hung vah in aman jong aji le achate chu akaithouvin, achate ni masanga aloinu aphohsal nomlou jeh in, apute koma chomkhat gakichem din asoldoh e. Achate ni potdoh nungin aloinu jah a, Joujam, ipi bol kisa nahi ham atin ahile, athangtomna le achunga alainatna chu ahung sang valin ahile, aseigot cheng jong aseidoh thei tapoi. Chun Joujam in jong kihetmosah tah in ahin donbut in, ipi em, ipi nasei dan ham ahin tin ahile, Haopu jong akitim jou tapon, ipi em nahin ti ngam nalai ham atin, abeng poh lah pai jengin, ajet pumin, Kappu chu koi ham, hiche bolna dinga hi phone nana titi jeng ham atin, aphone jong chu tolsenan anei jengin ahile, keh ni akisun, mun chom cheh in alengthang jenge. Moh lunghan maimai lou mi ahi jeh chun, khatvei husan a ahung lunghan chu ahuse lheh in, aloinu chu asamin amanin, Kappu chu koi ham atin, hena sasan, achuti dohdoh jeng tan ahi. Joujam jong ajachat toh, akiphat lam toh ahile, sei ding ahepon, thipchet in aum jenge. Hichun insah inlhanga miho chu ahung lhailut un, i nati lhon ham, nangni bah kina ji lhon poi kitia, ipi nana kisei lhon ham tin ahung dong un, ahung phoh uve. Haopu chu alunghan toh, aloinu kisahna akidah toh ahile, thil umdan chu mi komin jong asei nom pon, ama chu kidoh tauvin atin, alunghan asan val jeh chun amai jong asandoh leuvin, ati jong akithing leu jenge. Ama athemmona ngen ahi jeh chun, Joujam in jong imacha asei nom pon, min ahoupipi vangun um mu vilou abang jenge. Aloipan aphone asesetpeh jeh le alungdam mo kheh jeh in Joujam jong aum ngam tapon. Hijeh chun mitlhi lung pumpum in a inkote komin anung jam tan ahi. Haopu nu le pan jong achate ni akinah lhon thu ho le aloinu jam thu ahet lhon phat in, Haopu chu ahung phoh lhon in, idia numei chunga khut namoh lhah jeng ham, aimhima ipi thu nakisei lhon ham, numei chu voh lou ding, hiltho ding ahi ati lhon in ahile, Haopu jong numei chavai hilhila kanlou ho chu ivoh lou le ipi ba kilo ding ham atin, akinahna lhon ajeh jong chu aseidoh nom poi. Chun anu le apan jong, ipi mong mong nakisei lhon ham, afan jong naseiset peh ham tin adong be kit lhon e. Anu le apan ahadoh lhon val phat in aman jong akinahna lhon ajeh ho le thilsoh umdan ho jouse chu lungtheng sel in aseipeh tai. Hichun anu le apan jong hilna thei chan in ahil lhon in, cha le nao nei nahi lhon tan, hitia kimoh khen jeng thei ding nahi lhon tapoi. Amitmona tampi um jongle nachate ni ding gelkhohna jal a naga nung kou kit ngai jin ti. Ahung phat le keinin jong seithei thei sei lhon ingting, hil lhon nange atipeh lhon in, Haopu chu aloinu kou din asol lhon e. Achun le jun thu ijat aseipeh lhon vangin, Haopun vang kilungtoh lou tah a chenkhom kit sangin kikhen theng paipai ding chu phajo asan, hijeh chun kou jong akou nom pon, aga kou pon ahi. Akingai lhon laiya anu le apan kichenpi hih beh in, khonung teng nagentheina le nakisihna hung sang ding ahi tia ana hilhil lhon lai phat ho chu athah beh in alung ageldoh in, nu le pa sei ngailouva ana um chu akisih lheh jeng tai. Kum hitih chan ahung chenkhom lhon nunga amoh kikhen lhon jeng ding chu agel le hahsa asan, chule achate ni khankho ding agelpeh kit le anu hing geh agu a nubei banga um lhon ding chu ave ngam poi. Hinlah gakou kit henlang aumchan khelda le achunga kagentheina le kalunghanna sang cheh cheh ding ahin, i kati ding ham atin, agelna langlang chu hahsa asan, akigelmo hel jenge. Achate nin la ima thu ahepha lhon pon, papa, mama hoiya che ham, itih le hung ding hitam tin, achuti dohdoh jeng kit lhon in ahile, Haopu dingin donbut hahsa lheh in alunggel thimpi bang ajing den tai. Jan ahung hitan ahile, aneojopa chu achunnu angluma samang ana jal jingsa ahijeh in, achunnu beiyin a imu thei tapon, mama le em tin, khohe phalou helin apa chu achuti dohdoh jeng tai. Hitia achapan ahin doh teng chule apan jong seiding hetlou manin, boi, imu tan, jankho asot ti, nanu jingkah le bou hung ding ahitai tin, achapa chu apon, ato abehpi in, nanao imu, imu, a imut loule bompon ahung poh ding atin, achapa chu imu din achuti lhimlhim jeng vangin, achapa chu anu beiyin ahithei mongmong pon, maimit jong asing theipoi. Anu ajam jeh chun api le apun jong ahung umpi uvin, chapang teni chu ahung boipi lhon e. Alenjo nu vang chu a imu pai jengin, hinlah aneopa vang chu apoh kilhah lhah uva, iti lhim imut ding ati vangun, akap in, henu, henu atin, angol bangin anu chu akoukou jenge. Achapa umchan chu avet le alung ase valin, ahetlou kah in Haopun jong amitlhi akitheh jenge. Alunggel in, o, kanao Joujam, si lungmol in jolthah ana sai hile chun, tunin nanao chunnu anglai ngaijin lhepbi mon kap ponte, ipi kalhinlelna le kalhahsamna uma hitia hi nakisah jeng ham? Ole kagenthei kachagat jeh a nadei nangai kasuhbulhit peh joulou jeh ham? Atin, achang changin akingaiton, aloinu jeh in alaidip adam lheh jenge. Achapa jeh chun api le apun anu kou din achuti sorsor jeng lhonin ahile, Haopu din ahah lheh jenge. Achapa ding gelkhohna jal a anu gakou ding chu anom lheh nan, hinlah achunga athangtomna asan val jeh chun gakou kit nom jipoi. Hitichun imumo helin akigelin, iti vangset jong kahi hitam, nu le pa thusei ana ngai leng hiti hin lungleng vaiponge atin, phat chesaw chu ageldoh in, mem hinan akisih lheh jenge. Iti panla a iti inchen louchen semphat kit ding hitam ti jong ahethei tapon ahi. Ajing nikhon jong toh ding tham ding jong ngaito theilouvin, lungkham tah in aumin akigelgel nan amoh nilhum jenge. Jan ahung hi phat in achapa chu anu ngaiyin akiphin kit tai. Achapa anu beiya amun theilou dan chu avet le alungse valin ahile, aman jong anu chu agakoupeh tan ahi. Agache le a insung miten numei chunga khut alhah jeh le aphone asuhsetpeh jeh chun ahin houseuvin, nehthei bolin ana bol jeng uve. Aloinu insung mite thusei ho chu thohhat tah in angaijin, aloinu ahin solpeh kit nadiuvin, kineosah pum le kiphalam pumpum in ataovin ahile, aloinu inkoten jong ahethem un ahin nungsolpeh kit tauve. Hinlah avela hitia chu numei chunga khut amoh lhah kit talou din atemun, avela hitia chu ahung um kit khah le anungsolpeh kit talou diuvin jong ahin seipeh uve. Thu le la kholtoh louva, aloinu inkoten ama aphona kah uva, ama inkote kisanin jong ama bou a-oimo jeh u chun, Haopu chu amoh kiphat lamin imacha seiji jong ahethei tapon ahi. Joujam jong akisah chat vaiya, aji le achate adalhah jeng vangin, nikhat nini kah bep aji achate toh kikhen chu ahimo lheh in, jansot sa mang jong ajal thei jipoi. In alhun lhon phat in Haopu nu le pan jong achate ni chu hil thei thei in ahil lhonin, avela hitia chu ahung kinah kit lhon louna din atem lhonin, atilkhou lhon e. Jicha hi ikilungto a ikingailut le Pathen le mihem ngailutna jong akichangin, inchen louchen lamin jong akikhangtou thei je. Chule ilungthim jong akipah in, kipana hinkho inei teng ihinkho mandan jong anomin, itahsa jong adam chom e. Amavang nupa hi ikilungto louva kinah nah teng, kingailutna jong ahung daijin, inchen louchen jong achavai cheh cheh ji e. Chule nu le pa kinah nah a kilungnop lou teng, chate lunggel jong anom thei jipon, amaho joh ana genthei kha jiuve tin, apan nupa kikah a kingailut ding apoimo thudan chu aseipeh in, achate ni chu nasatah in atilkhouvin ahi. Hiche ni a kon chun Joujam jong ahung kikhel in ahile, Haopu jong akipah lheh in, aloinu alungset val jeh in, aphone jong chu achoisah leu jeng e. Phat chomkhat chu lungkitoh tah in ahung chengkhom un ahile, akoi koi in jong nom asauvin, a inchen u jong ahung khangtou jep dan in akilang e. Hinlah amalcha athah le lha thei poi kiti bangin, phat ahung chalchal in ahile, Haopu lou gih kah in Joujam le Satpu chu ana kimu, Kappu chu ana kimuto kit lhon in athah in ahung kingaidoh kit lhon tai. Haopun jong aloinu umchan ho a konin thil umdan chu ahin hethem kit tan. Hinlah mi kammol, thusei dan themlou mi ahi jeh in, kisei kit le kivoh lo kit khante atin, hena sasan helou bangin aum tan ahi. Akihetmosah a, kamcheng tah a seidoh nomlou vangin alungin apolel lheh in, aloinu chungin amoh lhaset jeng tai. Anu le apa koma thil umdan agaseipeh le, nang aji nahin, keinin ipi sei lhon jongleng, nangin pan naha lah lou le phachom ponte. Numei chu hiltho ding ahin, voh lou hel ding ahi. Ajeh chu tulai hi kivohtona khang jong ahitapon, koimachan akivoto jing nalai ho chu michingin agel tapoi. Hilthei chanin hilin lang pho in, angailou a ahile, lunglhaisel a ganungthah ding ahi mai jenge. Keinin jong jo chanin pan hinla lhon nange tin achun le jun ahin donbut lhon e. Ajinu chu alungset lheh vangin ama ding bep akigel teng, kikhen ding chu khoh asa tapon. Hinlah achate ni khankho ding agelpeh ji teng, kikhen ding jong chu agel thei kit jipoi. Hijeh chun imacha jong aseinom tapon, kisei le kilunghang doh intin, kivoh lo kit khante atin, athuh hamham tan ahi. Louva ache koma, gilkel tah le thachol tah a in ahung lhun jongle, abang le aloinun an jong ana hon ji hih laiyin, agilkel thu asei teng, nang ding chu kihon inlang kineh jeng u atin, khotona beihelin ahin donbut ji e. Aumdan chu Haopu hung lhun masanga amaho nucha nehthei thil ho a ana kivahva ji dan u ahitai. Chuteng Haopun jong kalel in kachol e jong tilouvin, twikhai angai jongle thachol pumin akhaiyin an jong ahon kit ji e. Joujam chu kon ipi aseipeh a, min iti ahilhil vangin abep bep in aum thotho in aphachom poi. Haopu chu lou ache kom jongle, nilhah teng kachate ni ipi pohpeh leng akipah lhon dem atin, abang le vadunga aithem amanpa jin, abang le gamthei ho achate ni adin apohpeh ji e. Akholai lenna dunga min nehthei them apeh kom jongle, achate ni adin asakhauvin ahengin apohpeh ji e. Insunga sum le pai neh le chah hol ama bou ahi jeh chun, nikhat jong aumthim man pon, atahsa jong agim lheh jenge. Atahsa agimna kah in aloinu si lungmol jeh in alungthim jong anom khapon ahile, hin nopna himhim anei thei pon, aveise cheh cheh jeng tan ahi. Phat le ni kihei jing bangin atahsa jong akim tultul in, agollhan lai ngainan agong lha jeng tai. Alangkhat a aloinun la, keiho ding gelkhohna jal a kapau hi hiti jeng ahitai ti jong gelpeh louvin, adeimo cheh cheh in, athetbol cheh cheh jon ahi. Joujam in jong nopsah ding deival jeh a, gu a kilungsetpi, kingaipi anei jeng vangin, achate ni dalhah a, athah a ji nei kit ding vang chu agel thei deh pon ahi. Aloinu chunga alunghimona atam lheh vangin, mi mitmu a kinel nel a kinah nah ding anop lou jeh chun, thipchet in aumchan chu amoh vet in akihetmosah jinge. Hinla alungsungin apoh jou lou tah jeh le, anatoh tohna a atahsa jong acholval tah jeh in, nikhat a an hon pet in, phulou helouvin ahung kisep lhu jeng tai. Hichu aloinun jong amu phat in, kidang asa val in adel lut in, He o, o haopu, inati ham, tia alo a ahoupipi vangin, aloipan kamcheng khat in jong ahin houpi tapoi. Chuphat in aman jong agang lamin a inkote le sah le lhanga cheng miho chu akou gangchel in ahile, haopu chu ahaina hu um nalai jeh in hospital khat a akinlam thei pen in apo phei tauve. Anatna chu asang lheh jengin ahile, Doctor son jong adamdoh ding chu aha tahsan behseh tapouvin, vangphatpi a hung damdoh kit kha jongle, masang banga natong thei ahi talou ding thudan chu ahin seipeh tauve. Hichu Joujam in ajah phat in apona lheh in, masanga u haopun kamdam anem a ana hil a, ana phoh ji lai nikho ho chu angai lheh in, kou kit anom tange ji. Ahinkho man dan ho akisih val tah jeh chun, hetman louvin amai a lunlhi ahung long lhan. O, kaphat chesa nop lai nikho ho chu hung kile kit thei ding hile kanom tange ji. Chutile kei jong kisempha ingting, kajo chanin kasen ji, kithopi tange. Keima mitmo jeh le keima dihlou jeh a kaloipan hichan gei hinkho hi aphah lo kha ahitai. Natonga ache a, gilkel le thachol tah a hung vailhun ji a chun, bu le me minsan ana lamto ji leng, alunggel jong kipah intin, atahsa jong kido chom inte. Silung ana mol hih leng, tuni khon jong hichan gei dinmun ahin ding pouvinge atin, ahinkho man dan chu akisih val in, kisihna mitlhi achuti kitheh theh jeng tan ahi. Bolthei dang imacha anei lou jeh in, aloipa hung damdoh kit teitei nadin, mitlhi long pumpum in pa henga atao taovin, ngaidam jong achuti kithum thum jeng tan ahi. Ni thum jouvin haopun jong kho ahin he kit in, houpi thei jin ahung um kit tai. Hinlah doctor son asei bangun, kho ahin het kit jeng tah vangin, akeng teni chu achat thei tapon ahile, lam jong ajot thei tapoi. Haopu dinga louna toh kit ding kiti chu kinepna himhim um tapon, adam sunga wheelchair a kitol lele din lou them hon aseipeh tauve. Haopun jong adammona jalkhun chunga kona aji le achate chu avet le alungset lheh in, ama adammo penpen ahivangin, aji le achate din alungkham lheh jenge. Hitia pi hi kei kaum den le, kaji le kachate hi kon ava a, ipi ti kihinso diu hitam atin, koima hetpeh louvin, lunggu in alungjinpi lheh in ahile, ahetlou kah in amitlhin amai ahin tum jeng tan ahi. Chuin aji le achate, chule anu le apan anailut un, idia nalhisoh ham, nahoilai na nasah ham tin, khotona nei pumin adong tauve. Chuin haopun jong alunthli lungpumin alunggel angaito thudan ho chu ahin seitan ahile, apan jong alhamon paiyin, Boi, olmo hih in, hinkho neipa Pathen in nahinkho akoi nalai le namalam khankho ding jong hin ngaito tei nante. Ju le vaten bon neh ding akihol thu peh un, kel le dangcha in athi deh pouve. Ganhing ju le va jouse sanga mihem eiho hi chungnung jo ihiuve. Eidia Pathen in alim le amel poh a asemsa nang le kei kel le dangcha a eithisah lhon ding ham? Lungneo hih in, Pathen in damna jong eihin pe nauvinte, alampipi jong hung umto peh nante, atin. Thu dangdang jong seithei chan aseiyin, achapa Haopu chu alhamon e. Apan ngailutna neipuma alhamon phat in, Haopu lunggel jong ahung nom jep in, nomin akicholdo thei tan ahi. Alangkhat a Joujam vang chu akisihna asang val in, alunggel in, kei jeh a ka u hi hiti kha ahitai. Tua kona vang lungsetna neitah a kabol jinga, kakipasah jing ding ahitai, tin ahinkho mandan chu akideimo lheh jeng tan ahi. Haopu komin jong, He u, nei ngaidam in, kei se lungmol jeh a gentheina tincheng nathoh lo kha ahitai. Kamdam onem a neihoupi a neihil lai phat le nikho ho chu kangai nge je. Hung kile kit thei ding hile kanom tenge je, atin ngaidam achuti kithum thum jeng tan ahi. Chuteng Haopun jong kamdam onem in, Boi, nang jeh jong hidih ponte, hiti dinga hi laitan kahi joh himai inte, lhase hih in, thil jouse hi aphatna dinga joh hung lhung danin ngaito mai hite, kigelset angaipoi, ngaidam nathum masanga pat a kana ngaidam sa nahitai, atin hitichun mitlhi lungpumin akikoi lhonin, akingailu lheh jeng lhonin, aki-it lheh jeng lhon tai. Mi bangin natong thei hita hih hen lang, chatmo lheh ta jongle, Haopu chu Joujam in jong ajabol lheh jeng tan, ache nomna le achena ding mun aum kom jongle, He u, hilaiya khu kagache ding ahije, hichu bol leng aphadem, tin ahetsah in adong jing tan ahi. Ahinkho mandan kisih tahbeh a kisemthah mongmong ahitah jeh chun, toh thei thei jong atongin, jochanin insunga din ahapan lheh jeng tai. Aloinu panlah dan ho le ahung kisem phat chu avet le akipapin alungset lheh jenge, kidam hen lang, jochanin kikithopi le ti anom lheh jenge. Hinlah akeng teni athi tobanga chat thei talou ahijeh in, Haopun vang naosen bangin hinkho amangin, alunggel le angaito ho insunga dia ato tailou chu thildang abol thei aum tapoi. Kilungto tah a ahung chenkhom lhon phat in mihon jong angailu uvin, Haopu ma chatmo a um ahitah jeh chun panpina thei thei jin jong khosung miten ahin panpi jing tauve. Inchen le louchen lama mi nung aphah jou lou vangun, kingailu tah le chamdel a ahung chenkhom thei tah jeh un, masanga sangin nom asa jo tauve. Insunga mipa khat hinan, hitia chat theilouva um jeng chu phamo asa lheh in, dam ding anom lheh e. Hinlah damna le hinna hi eima khut a um ana hilou jeh in, ama gel bangin ahithei tapoi. Khatvei vei le Joujam in, He u, masanga chun hiti hin pan ana la ingting, nang ana kithopi ji leng ihao diu hita ana, tin kiphalam pumin ahin sei ji e. Chuteng Haopun jong, Nei jong kinei jep maithei nante, hinlah nei le gou ho jeh a insung hi kipa a lungmon mo um jeng ahi dehpoi. Ima jouse hi aphalama hung lhung bangin ngaito jo hite. Ihahsat lheh vangun kel le dangchah jong ithoh deh pouvin, mi koma khut jong idosam pouve. Kei chat thei tahih jongleng, nangin jochan a toh thei thei natoh a, ineh imat thei hamham uva, kipah le lungmonga ichen thei u jong hi Pathen phatthei ichan nau khat ahi, atin thu dangdang jong aseiyin, aloinu chu akisun lel louna ding le alungneo louhelna din jochanin atilkhou jinge. Khatvei vei le achateni komin, Chateni, nangni beh kihambol lhonin lang, mitdoh tei ding ngaito lhon u. Nanu le kei vang hi nangni chunga bou kingai maimai kahi lhon tai. Nangni khankho ding gelkhohna jal a gentheina jong tampi kahin pal jing lhon ahitai. Nu le pa ten achateu akineppi jiuvin, Hinla mi abang khat chu ahung khanlet teng, anu le apa lhilonsah le gentheina bep in apangun, insunga nei le gou um khamkham jong asumang bep jiuve. Mi koi tobang ham khat ho vang chu asei ngai jiu le achih thei jiun, ahung let teng leu lolhinna jong akimuuvin, chuteng anu le apa gentheina jouse jong nopnan alepeh jiuve. Chuteng insunga ana um khalou nei le gou thil jong tampipi alamdoh jiuve. Boi, nangnin hoijoh chu nakilhon ding ham? Nu le pan vang aching ding le athem din kahin deisah jing lhonin, taona hon jong jochanin kahin geldoh jing lhone, atin, achate ni chu jochanin atilkhouvin, seipeh thei thei jong aseipeh in, pa henga taonan jong ageldoh jinge. Hitichun genthei tah in ahung kikhosa tou peh un ahile, kum le lha ana kihei jing bangin, achate ni jong nungah gollhang ahung hi lhon tan, Pathen phattheichanna jal a natohna jong ahin kimu lhon phat in, agenthei nau chu ol ol in ahung kile pan tan ahi. Hiche thusim hi hoitah le saotah a jo ding kati ahin, hinlah luchang nan in eiphah jeh in, kalungdei bangtah in jong kahin jou thei tapoi. Ipi hile, tunia iga sei thei chan u hichan chu hung hitan tin, lunglut tah a bul a kona eihin ngaipeh ho jouse chungin kipah thu kahin phong kit e, kakipah e.